Son pat, bas. O farkı vermiş. Bakın nefes alarak. Ne yapıyorsunuz Ayşe Hanım? Allah aşkına. Beni de şaşırttınız. Bir tek kesmiş komik adam. Anlasın sen de öyle anladın. Evet. Onu şöyle söyleyeceğim. Kesme şeker. Evet. Ya kullanacaksın demedin mi? Hayır evet. Nasıl? Ama Ama wine falan dedi. Onları da biliyor. Hayır Hayır, ben karşılaştım. yanlış anladık. Hepimiz yanlış anladık. Kesme şeker. Kesme şeker.
Gördünüz beni daha Vallahi yaşayacak bize çok sana şey zarar var. gelmez. Of. Bu yaştan sonra. Evet. Yok sesler var. Buldular biz bence. Bir haberleri yeni olmadı mı acaba? Köpek havlıyor. Köpek avlıyor. Polis gelebilir. Polis bence şey Ya geldi. kapının Köpeğin önünde de kendinin köpeği. Yok Kul duydum. köpeği gibi. Bu köpeği. Hala kokuyor ya. Thank you.